Yasar Khan bin Abdul Hamid, Nurul Amin bin Muhammad Shukkur, Muhammad Rahim bin Muhammad Salim, Ali Arfat bin Jafarullah, Yasin Arfat bin Jafarullah. E bosór plajar beggúne 103 zon foijjonto asé. Alhamdulillah, beggúne dua goríba, tuáñrare 2025 tarikor mazé, 2016 mazé hoódde to asé, narai nam. Beggúne e selanar nam loiyaré fuainno kamiyab óibolla dua goríba. Alhamdulillah, fottí bosór bosór Allah zodi háyate raké de óile gula hái fariyum. Oke. Gula hái faille ela ar kede ói. Yá beggún gula háite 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 buijjó, tormus háiyaré buijjó nai kewani hu. Yá hábe nela de nela tuáñra zodi moloi nela faille, óile naki na yá í mosibot ói giya, aró bír ói giyé goi fulice wala diye man. Ekka hóñc óibolla saile aró bír ói zargoi. Yá aró mosibot ói giyé goi, ekka gorí beggúne dua goríba, masum bacca ókkololla. Aiyédde bosór óittare. Idún óibo bála lage na. Toi itarare dawot dewa gorí bisar tiyar diya boille, ibare dase ugar fúŋol mare dhaga gura diya. Asté gorí dhali rasta na miciye debo, hoi bari cúndor gorí. Toi ze mehénnot goijjé de nai. Há? Duniyar mazé dile uggwá hotá asé. Amin. Fuain bana di híro oliri. Beci din ói giyé, tará